Fredin. Akkurat þarna keyrði ég allir á Daihatsu um að býta bóti. Þá var hann að fara hérna og allir að beigja upp lyftskupu í veðrun og fær flóa hvert í beginni og heldur bara það hættir ekki að beigja, heldur beigir bara og er með bílinn í botni upp hérna á umfyrreginna, inn á bílastæðinu hjá á borgarspítalanum hérna yfir hól, þá var hóll hérna og svo inn á götuna hérna og bara beint inn í steikta grindverkið og 60 lítra þakmálingu sem voru í skottinu að ég pabbi var að fara að mála alveg að bústaðinu på langaðinni og bara smölluðist yfir hann allan og allir sjúklarvöldingar með hafa blár í marga daga og það var ekki bara fyrsta skipt sem allir ekki smóða þess að ég spáði ég ástamálum og hérna vera opinn varandi það og hérna svo kom ég að spila sem að hérna ég ætti ekki verið að gera mér nefnum væntingar í tilfinningamálunum og ég er svona að ég veit þetta er ekkert að gera svolítið strax sko ég veit ekkert hvort að ég skutlaði stelpuð á hann og segi mér ég unnulega hver kerst hann eða svona var ekki að ég heyrði þetta eiginlega ekkert sko en ég svona heyrði þetta samt sko og það var ekki sko þú var að tala með eða svona orðaði þetta ekki beint í mín sko og var svona eins og já hefði viljað að fá mig með sér heim sko en hérna það er að vera eitthvað mjög sérstætt sko af því að já en ég elska eina stelpu sem að bara að ég hef ekki fengið að snerta bara í rosalega langan tíma og það er rosalega erfitt að köpa um og ég veit að ég var alveg að springa þannig þegar samning kom og mér leið betur á eftir og ég veit að henni leið betur á eftir líka og þetta er vissum að þetta var ekkert eitthvað við vorum eitthvað bara að byrja saman þetta var ekki hún veit alveg hvernig mér hvað hugið betur síðið er sko og það er var alveg á reynu sko og ég veit nú hvað ég er að gera ég veit að þegar mín nánur eða svona komum einhver skot sem þá var það kannski gott það sem aðeins verið að benda þeim á þegar við kannski að svona halda þessum mínum málstæðu þú komum einhver hann er bara einhverjum dokka og þá komum þeim með einhverjum fólið svona farðið inn á geðdeild eða sláttu legginn eða mamma nú já ég og pappi nú allir um hún farir það við það til lækni sem ég var að bara hvað ætti að byggja? Nei, ég er bara því að þú ert ekki búin að vinna ég er bara að vinna á fullu sko og mamma veit að vel, hún var bara svona eitthvað ég er með pappa og ég hringdi síðan pappa og var eitthvað sár við hann og en svo vissi ég bara að þetta var alltaf þessu með Stefáni og það veist að ég veit ekki hvernig þá kom því frá eða og með Sigríði heldur sko það hafa allir lengt í sem einhverju hætti að velta þetta upp með þetta ég get ekki
myndi þetta hverfa sko. En ef þið hugsið út í þetta út frá því að vera dýrategund og við höfum kynhvöld sem að þarfa er strax hún kveiknaði hjá manni þá er hún bara að leita að tengingu og hún finnur það bara á hestbaki eða maður finnur fyrst eða finnur fyrir þá hefur maður eitthvað stjórna hann bara maður bara þetta er húslega hvað það og svo bara, nei, hefur þetta, hvað gerðist það? Og það svo allir, aldrei að ég geti bara neginn læknað það Það eru einn sem getur læknað það með að bara skilgreina þessi minningu, hugsa út í þetta í stóra samhenginu, hvar er þetta á forgangslistanum? Á að láta börninu allt flakka bara út af þessu og ástina á framtíðina og að þið gerði einhverjum mistök eða einhver gerði einhver eitthvað Fólk, börn í Uganda og svona, þau eru bara mistöku og það er bara hræðilega hluti sem þeir koma en ef þau fengi síðan tækifæri hér þau myndi bara þannig að vera í skýjum og bara finna stæðin á henni í lottó og það er það eiginlega að hafa fæst hérna og alveg fáránlegt hvað við erum að breyða mikið að þunglíðslífum og sem eru bara eitthvað og þessi hugbreytingi efni alveg svo ánþetta mín og hérna cannabis og en þeir sem vil ekki sjá jákvæðu lögina við cannabisplöntuna þeir vilja bara fá að hata það var hérna breskur gauð sem var með hérna að ég þætti og voru alltaf þauðtöð á svona einn svona handrökkari eða svona svolítið handrökkur og einn eldri kall sem voru svona breski og alltaf svona kúkar eða einhverju forð svona Taurus eða eitthvað, ég man ekki hvað það var og svo seinna var ekki svona heimildamynd gerðan heimildamyndum fersinn Evrópu og voru ekki að keyra með konunni sinni þetta var svona hálfleikið sko og svo fór hann allir að stoppa við í Rotterdam með Amsterdam og ræða við lögreglustjórann þar þetta bull með að leyfa það gengir nú ekki og búin að koma þannig og svo fara það í morgumat og hann fæ sér space cake og svo fer hann upp til lögreglustjórann að tala við þar og bara lögreglustjórann talaði bara útrúlega við lítum ekki neytendurum sem glæpamenn við lítum bara þá sem sjúklingar hann sé að þú teir Við viljum ekki dæma þá og kallinn ekkert að hlusta á þetta bara og bullaði eitthvað sko. Ég grenja það átri sko. Og líka henni Pétur og ég þarna, þetta var áður en ég byrja að fekk með fyrsta reykja sko. Og það var Pétur og líka og hann svona, sagði líka einhvern veginn, já ég veit nú að Steindór hérna sem var ekki hversum, hann talaði um að þetta var nú bara mikið betra fyrir sig heldur en áfengi og hann var ekki að gera eitt af sig og einst henni vitið það all, þetta er bara, þetta er róandi planta, hún er rólega, hún gerir það verkum að við kaupum ekki eins mikið, hún gerir það verkum að við hugsum aðeins meira og við stekkum ekki mína lífsæsing, ég sagði það líka eins og mann henni að, ég gefum hvað heitir, við fórum í bæ og öðru hvað tala um þetta, ég sagði, ég veist, Það er bara, þetta er ekki gott fyrir hagkerfið, það er ekki gott fyrir að fólk sé að reykja hérna og bara Æ, ég nenni ekki að fara að kaupa þetta, ég nenni ekki að fyrir eitthvað bara til að heima með börnunum Þurfum við eitthvað svona stórt borð eða, þú veist Þurfum við þetta, þú veist Man hugsar oft, Æ, ég hefði kannski að vera vinalegri við fólki sem kom í vinninn í dag eða Ég hefði ekki það verið aðeins, maður svona fer yfir daginn og svona dæmi sjálf og svolítið og sín samkennt og sín skilning og það er með cannabis. Það myndi bara fá þér þetta í sleikjó eða í súkulæðingu eða bara á einhverjum olíu sem smyrða brauðið eða eitthvað, þú veist. Þá er það bara, eða bara svona olíu sem setur veikræði upp. Það er ekki þessi líkt út allt og maður með áhyggjur að einhver sé að dæma mann og líta mann hóknir og það er svona að hringja í löggunni eða það.
Það er svona stansi stótti fyrir það sem maður reykja. Það bara einhver hringja lögreglun að eitthvað. Maður alltaf á varbyggi út af því. Maður hrættir að vera dæmdur á nágrinu og sérstaklega að mönnum börnum svona. Ég maður þetta, ég hef alltaf svo hrættir að mönnum kemast að þessu en ég reykti öll árið sem ég búið í dimmakörfi. Eila, eða hversu tvö árið sem ég reykti ekki. En þeir sem að umgengust mér þar þegar og ég sé við vorum að nota amfetamín í mörg ára með saman og ég sáði enga, já, það var ekki að sjá að við varum eitthvað ekki að sinna börnunum okkar eða eitthvað öðru við sem aðri þarna. Þannig að ef þið lítið tilbaka á hugsiðum okkur, bara sé, já, ok, jú, ég skilja núna, þú voru svo bjúl, já. Þetta hjálpaði mér og líka þegar gata orðið mér hann að ég opni vorum að það voru bara að nota okkur mikið og það varð ekkert úr deginum að bara pyrra þær og þetta var bara það var bara of mikið og ég sagði bara einn greinda það var hann að vaka og við reyna að vera einhver ælur negli á fimmtadegi og mæti inn og ég bara þetta ekki gera þetta fyrir mér sko farði bara heim með þetta Það var svona ægilega töff að vera á sjötta degi eitthvað. Mér hefur bara alltaf fundið svo glada þegar menn ég að tala um þetta. Þetta bara, mér hafa bara að heyrðu, faraði hindi hérna svo og bara ég nenni ekki að hanga með þig. Þú veist að segja mér sögum að þriðja skiptinu hann, sko. Ég nenni ekki að vera, ég nenni ekki að vera í kringum sem svo. Ég veit ekki hvað það er að tala um eða við erum við einu og annað og klárar ekki neitt.